마마에도 걸러가고 지기 차트야 토포파라 공이 슬치 오페렘네 아나로 히브니다 스트베샤 걸러가 괜찮다. 베스 그렇게 됐대. 뭐가 이씨. 옥샤이도 왜 옥시무사. 그래 옥시야. 자 옥시 좀 스케파이 나. 이렇게 또. 헤이. 무슨 미치겠대. 주아. 벌써 주식 더 막해 주가 이리 줘. 와이 주아 말. 이렇게 했던 막 한쌍 마시네 드네. 고로로가 뭐야 주아 벌써 주식도 얍찍하면. 듣기도 못 빼나. 장샤이닝은 택기도 버렸겠네. 배시부터 개폴도 언제나씩 뭐. 장샤이닝은 님 무엇 신호는 버렸겠지? 타막놈 신호는 버렸던지 야타놈 신호는 버렸던지 암 쿠스카스는 브랜 버렸던 마 오죽에 갱 추득대. 그이요. 야! 버렸다 와. 자 뭐야 조금만. 컴퓨터를 시트끄면 그래 막 한번 슈트다 하든 경우는 가서 라마야 하든 한번 나를 깨게 하든. 님이세 라지엠세 이렇게 간거만 간거 얘가 주지 이제 피치게 그렇게 나서 막 님이 좀 하면 이면 와우 Yo baba, ilgili canşayın adını mı da bir köle vatime et, sayat, oğrulları, yedik atamakla, peyzeyle, bankinle. Fakat bilmedik. Canşayın'ın körü vatamsın, canşayın'ın körü vatamsın. Ya bunda kastoldan sen şu canşayın'ın körü vatamsın. Ut ut ut, katla yap gitti, körü pakayık lan. Vay mağa çak çakın onu köle değil mi görse ya, üzerine telefonu köle bana verdim.生活琐事，何必公卿？本地服务，安全放心。掌上一宁。您好，先生，两位吃啥？又吃垃圾，大份垃圾。好的，先生。喂。你好，先生，你吃啥？我啊，不看了，我吃那个清道牛肉面。好的。还没上呢，服务员。哎，刚才订到20分钟，怎么还没上呢？对不起，先生，今天人太多了，能不能快一点？马上去，马上去睡。快！什么工作态度这是？半个小时内。服务员。好
先生，你的气飞了吗？哎，不是不是，马上就上。不上了就走了，不去了就。不好意思，不好意思，先生，就坐两分钟。那不行，下不去，不要了。两分钟，先生，求你了，两分钟，两分钟，马上就上，求你了，坐一下，两分钟啊，人太多，理解一下。快点。两位先生，哇，进来了，两位请上用啊。不好意思，先生们，让你们等了太久了啊。喂，喂，喂，啥？我的牛肉面呢？上不上？不上的话，我不吃了，我走了吧。好的，先生，请慢走。先生，别天天去的，阿姨们几时到的？тама ватқан адам. Ишенсе хабар қарға вақтыда бүгенмүш бақча кіріп соғыты қылады ке бұла. Ма адамлар қатты көзі қатырып қойшы қолмайды. Әй! Ә! Мен лайық тұрыс тұрмаймен сізге. Ама, не башты? Құстаз. Бүлін жақтан мен зеп чыққанды ке мен жүзеш кетпен мақымаймен емшірке. Жүзеш маң, мен ба. Мен Сузатыға еді, ашта солдышыға еді, сузат құшы олы алымы. Сіз хаяатшы сүпсіде іші тұтырсыз, ғымалық адам болсыла мақабар қылсыз. Мақұл, әмісі бақ! Hazırlan bari işini aldığa. Kimiz almak durgan ne mi bu? Emsi diyeyim kime? Ben de aylık sen illiğrak kim kime? Geldim. Harman ha? Hey! Ha? Ne mi bu? Yakışıklı kim kiyen dediniz ha? Yakışıklı kim kiyen dediniz doktoru var hangi parmış başını size? Dutku bu mal doktoru da kılıp, benimle tuzak almak durumda sayancı da. Evet, yama dört bir. Ne mi bu? Biz... Baldılar, tutun hemen. Allah'a et kadınlar, kaç çıkıp yürü hemen daha. Ma, aralık 500 metre lan maniki. Ardıkını saklan. Gümallık adam bayık kalamam. Haber kılın. Ustaz, kanda adam gümallık buldu. İşki bir şey var de, tüt tüt var de. Kanda adam bakıyor, kolumu çamda götür baba. Soğuk kılın. O da kasız kişinin sır başı kıçaya. Eğri gümallık akvalla olsa şu, gümallık buldu. Çınır, hattıracağım bunu. Мен орным кеп алдым түнде. Түшендім, түшендім, орныңызды мен деліме алып тұрған түгіре. Түшендім, түшендім, түнде. Шипалсын, мен шықылдан. Сіз гумалық адамлар болса, вақытыды дұқылат қынан түгіре. Ұстаз, мен бір гумалық адам көдім. Костюм бұрып кеуіпті, қар көзі әйтақ қапты. Құры бір чамдан бай кәп түгіре. Çendim çendim nak aş adam şu kolu çamdan götürüp alğan. Yeni bir şeylik var, şapki alğan çamdan götürüp alğan. Şunuma dikkat kılın. Çendim çendim tüldü. Ustaz ikimizden aralığa bek yakın ki siz bir magazin alın. Oturupsuz ben sizi körer edeyim ben. Ustaz yine az geçik çamdan götürüp alğan da bir bürsle çamda almıştıradudu. Kömünü uzma, hareketle başlamandı. Ustaz aşıkınız ki karadudu, siz karmacı mı? Ustaz duyacağın cedince daha çıktı mı ya gep kılın? Ustaz siz bayılıp kalın olsun değil mi? Ustaz gep kılın değil mi gep kılın? Ustaz ustaz gep kılın tutamdı tutamdı. Peşin de ağzı. Tutulan çeva. Hav hav hav. O ben 10万块钱 dağ dağ ne de kalayım mı? Ay şahı sütü meysa meysa.哎，兄弟，听说你最近特别有钱，咋做的啊？这个我给你讲讲。我们一起上班的时候，第一年公司发了10万块钱的奖金，那个10万块钱是你咋花的？买了一部手机，然后买了件衣服没了。我妈那个10万块钱在那个南门底下，摆了个摊子卖手机壳，充电宝、耳机。然后呢？然后第二年的时候，那个10万块钱变成了10万块钱。第二年的时候，公司又发了10万块钱的。对对对对对，发了。那个钱你是咋花的？
就手机这个东西一年换一次嘛，然后买几件衣服又没了。我又做生意，然后第二年我开了一个门面，在店里面卖东西。第三年我辞职的时候，公司又发了10000块钱的奖金，是不是？对对对，还是卖手机，卖衣服。我这个人不会理财，你呢？我已经开了公司。公司？啊，现在生意还可以。那你现在是董事长？哎，也算是个 CEO。哎，我也跟你吧，教我吧，大哥。想学吗？想。我没听到。想。还没听见。想。啊。我给你教教你。这个第四年的时候，公司是不是又发了10000块钱的奖金？对对对对，前几天发了。这样，你把10000块钱给我，我把公司的股份卖给你。这样的话，我们是合伙人。我是股份。股份。CEO CFO。没事，公司的成员了你。我现在就给你发啊。也行吧。微信还是支付宝？微信微信。还行。现在公司。咱们公司现在有多少人？这个问题，现在咱们这个公司嘛，就2个人，你和我。第三年的10000块钱奖金你是咋花的？你和董姐呀，给他买东西。我现在开了个公司的嘛，你把那个10000块钱给我，我把公司。警惕高利诱惑，远离非法集资。哎，杨先生，忙到了吗？啊，我儿子到这工作怎么去弄了？忙不忙？我这个下午都来帮着过来。花姐，来，还有谁呢？花姐。Ay, yine oyununa buldana mı? Sana hayriyden ağız kömüdün mü? Hep oyunu bırak ya gittim. Ne buldun? Kirişen hem de dükkanla. Bak, karama hayriyden kömüdün mü? Çıkıp verdin. Ha? Atiyana geçtim işte, oturuşla tutsa şuna mı? Kim oturup dur? Atiyana bazak bizi kağıt kalacak. Hem oturdu. Hem oturdu. Bizim dükkan kurma odadan da kırp çiçekli ve şanlı tutsa. Sen bir şey diyorsun. Ha, kirp çiçekli. Şu sattım şu sular çiçekli. Ha, seni satkan Hasan Kini. Bir kağıt lazım ya ki kimle ne söylese almamdı. Sen kılığa hazır ki gel dakva de. Atiyana yapacak karama mallarına geldim. Kutumu. Kendi mali ya? Malla namısı sıkılattı. Yok, öyle işte gel sakçalar. Üzen bizi sen kançılık yapar da dokun. Ben bütün durgun masakta miyada oturup. Kıni, nasıl odan kıni? Bu, köre faka. Köre faka. Yürüm acelik soğuk. Vay, bana köze gidip köre kapı senin ki. Köre çık hem de fulay sergin dikkat. Akken bir karşı kıldım ben. İba. Bize tutturayım. Kulağını yükşiren ette sinin ki bu işten otur. Senin kulağını yükşiren ette. Kırma acelik pul tapamayı sen ettiğini yapayım. Yeni miyada ben de kaçtım. Kaçı soğuk kıldım. Köre faka ben ayağı oturuyorum. Bak kanca. Bak kanka beğendim. Ale. Ağırım. Müdahale şimdi kanaka sen. Kim yapma kanka beğendim. Benim dükkanım. Senin kulağında iş gelsin. Benim kulağında iş gelmem daha. İlhan ben sizce bakak verdim. İnanmış mısın? Vay canım! Vay müette! De! Hadi Kiya, bakak verdim. Minu dükkülüm burada bir yere bakana kalktı. Karaptı ha! Mamini çok bana anne basıştırıp giyin hakka. Sizce çok verdim. Çarın da bana giyin. Anladın sen? İnan sen? İşte! Dükkanın üç kızı verdim. Verdim. İmzayı koysam senin. Bana ne yaptın? Ne kadar kalacak? Geçtim kapını sana. Kalın kalırsa otur kal. Kırağım. Ne? Ne çıkar? Geçtim. İyice sen benim babam. Kadıcığım bir kişi şu an şoku alıyorsun. Tabiri sen şurası mükemmel. Minun yine yerim.一乐仓国际一线奢侈品集合特卖，你走快点不行吗？我不是走的吗？得吗？天气热得很，你买点做不行吗？每天娘娘兮兮的在那戴个眼镜戴个耳钉啊！哎呦我，这个叫帅。
你这两个啥呢？帅，我也就是娘。哎，能不能跟别人老婆那样温柔一点，温温暖暖的，简直就是那个悍妇。你说谁悍妇呢？悍妇啥意思啊？我这还这么吐啥？悍妇就是。那你说谁悍妇呢？啊，悍妇啥意思？你说我悍妇？你就是悍妇，没有别的。你说谁悍妇呢？啊，明明知道我不换书，有本事到底打别人去啥？我打别人？你一天到晚娘家腔，你有本事你打别人去啊？我不干大吗？你就不干打别人？谁说的？我说的。谁说的？我说的。咋了？咋了？咋了？我也打了，咋了？谁呀？你们有病啊？给我打了咋的？哎呀，就你！我也打了，咋了？我打了咋的？走走走走走走走走不动！你谁？谁呀，啊，你？我说负责人。打人啊！这谁先动的手？咋回事？你们打先打的。你怎么动手打人呢？你动的手吗？他让我打的。啥？啊？哎，你是不是男人？这是逃避责任的吗？娘不说不敢打人，不是还这样？哎呀，别说了，别说了，别说。我就不敢打人，你也不敢打人，不敢打人，你也不敢打人。不要再吵。好呀，就你敢打，是吧？我打了，打了。打人是要承担法律责任的，可不能随便打人哦。等等，明天是七夕，你为什么送礼物？我为啥给你送东西？是吧？啊？送。必须送，你给我送啥？嗯，我给你送了，天上星星给你，天上月亮给你，这不能给。我喝了。不能喝，太少。我喝了，我就要这个。Alayda kolluğa uğurlar. TV Rasta, TV Rasta APP, Çipar Kızlar, Metro Salonu, Yeşilşi, Zidak Tercümanı, Mukabat Salonu, Şok Şok Müzik Halını, Uçur Salonu, Şok Şok Kino Salonu, Mikro Kino Salonu, Canşan İyinin, Gungcung Ha, Taşkar Kino Salonu, Sumruk Salonu, İttot Salonu, İpek Yolu Salonu, Şincan Sabah Şirket Salonu, Nur Tori, Hoş Haber Salonu, Yilo Tang Şirçipin Cönme, Maşi FM Salonu, Hizmetim Salonu, Hıkçın Salonu, Hen Hareket Salonu, Canren Sıcao, Gungzoşı, Yanlı Lazıcı, Zorşı Zavşin, Zonşan Lu 295 Hal, Şovci Veyşu Dien.